Je nitwa Odi nkorera aha kurya veterinaire. Nitwa Murakoze Darcy nkorera mu by'amatelefone tudandaza amatelefone ya Tecno Itel na Infinix ni Gitega aho bita kuri yacu kwa Filipo ucuhabona ni shop iri impande y'izindi ucuhasanga icapa kinini ya ca Tecno hariko n'ibintu vya Infinix na Itel indani zirimwo yego yacu kwa Filipo. Je banyita nishumbusha Esron. Kuri Tecno kuri etage yo kwa Filipo neza na neza mu muji w'igisagara ca Gitega. Nitwa Juife shop nkoreramwo ni Horizon Shop iri kuri etage kwa Rakia kujya mbere ije mu Kiswahili. Anze abasore abantu badaza amatelefone I Gitega bahujwe bakinye hamwe n'indi equipe nyene I Mugera yaba fonctionnaire y'ibino nyene I Mugera. Turi kumwe nabo batwidondore bwa mbere na mbere mwamwitwa bande? Je nitwa Fiacool. Je nitwa Fiacool. Okay. Je banyita the best in town. Juife Banyita Odi. Je nitwa Darcy. Bose mwabumvise amazina aba n'abantu b'Igitega badandaza amatelefone baje gukina match ngahangi tubabaze ku bintu by'imatch bakinye. Eske imatch mwayibonye gute? Tubaze umwe muri bo ashobora kwishura. Ego murakoze kuri ico kibazo match ca mbere yari ryoshe ko abo twaje gukina naho baba kure y'igisagara twasanze nabo nyene babizi cyane. Naho twabatsinze twabonye vraiment yuko abantu bafite experience bazi gukina umupira wa basketball barabizi kabisa baragerageza. Nta mwidogo hari ku mu arbitre canke ku bindi? Arbitre twereka ko mwidogera nka twebwe ko twasanze ari wabo aragerageza ko arbitre hageza mugabo uko vyagenze kose twabishimye kabisa. Okay bashimye. Hari utundi tubazo ngira mbaze ku bintu n'utubazo nsanzwe mbaza nka quiz ariko ngomba mbaze umwe wese mu bintu basanzwe bakora. Reka duhere kuri unye. Twashaka kubaza utwazo twa abbreviation dutatu n'ikindi kibazo kimwe ndibaza ubizi biroroshe utabizi biragoye ariko twashaka mu bitubwire ko mukunda kubivuga kenshi iyo muko muragira ibintu byo ku matelefone sinzi twashaka mutubwire rame mu majambo yose. Read access and memory. Bwire rame mu majambo yose. Rame ni random access memory. Random access memory. Random access memory. Ah bien c'est cool, ça c'est bon. OTG nacho nzi. Oh my god. Nagoshinye. OTG ni on the go. Ah bien c'est cool, ça c'est bon. ROM. ROM mu majambo yose ni read only memory. Très bien, bagoye inkoko. Nashaka mbwire rame mu majambo yose. Rame. Naconze. Muriko muragira promotion y'amatelefone turakunde kubona igipupe ko kiratamba kigipupe babakita guco kuri Itel no kuri Tecno tangura cyo kuri Itel kike cyo kuri Itel nico kuri Tecno izina ni rimwe Yesuwe bacita nacho yibuka gerageza nacho yibuka gerageza bacita T-boy yes. T-boy cyo ncahe T-boy nico muri byose niko bavyita. C'est quoi ça mon ami? Karabaye. Ashaka mbwire rame mu majambo yose. Rame. Naconze.
Nagusinye walaye. Okay, rame ntacazi. Rome. Rome. Read only memory. Read only memory. Read only memory. Ah bien, c'est cool, ça c'est bon, ça c'est bon. Rame ni iki majambo yose? Rame musanze je ntacunze. Okay. Ashaka tubwire ikindi OTG. OTG. Zombaze ejo. Yesu we. Hariho muko muraga promotion y'amatelefone, hari igipupe cyane ko kiratamba, abantu bose turakibona mukaya ko kiratamba. Cyo cyitwa gute cyo kuri Tecno nico kuri Itel. Cyo kuri Tecno no kuri Itel. Igipupe. N'ugupupe buri kuratamba ni umuntu aba arimwo canke n'igipupe cyo nyene. N'ugupupe sinzi ko mwengira mu muzi izina ryago mugaje ntacyo. Maybe yitwa T-boy. T-boy ni. Nakubwiye ngiye kuri Itel kuri Tecno iyo ni. Jenze ko ari T-boy. Ibindi navyo. Rome. Rome ni read only memory. Très bien, très bien. Oya ntacunze. Okay, Rome. Rome ni read only memory. Okay, hariho na OTG. OTG ntacunze. Oh my god. Okay. Twashaka rero kubaza utuntu twa abbreviation nyene nka tune. Musanzwe ni dutatu. Nakandi kawa dutatu nakandi kabazo kamwe. Nashaka kumbwire rame amajambo yawe. Random access memory. Random access memory. Random access memory. Très bien, très bien. OTG ntacu ntuzi n'ikikora. Ndayizi yuko ariyo gusoma flash canke ukagira ntuze ya transfer y'umucano. Okay, rero ica inyuma rero hariho muko muraga promotion y'amatelefone, hariho uruntu mengo ni urupupe riko ruratamba. Rugero runugo bagwitwa gute bwo kuri Itel nugo kuri Tecno. Rujya bagwita T-boy. T-boy. Yego. Byose byitwa cyo kimwe cyo kuri Itel. Byose nico kimwe. Oh my god. Nagusinye. OTG. Sinzi na Okay, Rome. Read only memory. OTG. OTG, I don't know. Hayicuzi. Okay, hariho rero muko muraga ama promotion y'amatelefone, hariho uruntu mengo ni urupupe riko bariko ratambe muko muraga ama promotion. Go runtu rero gwagwitwa gute ntagonze izina ushaka ubwire n'abantu bataruzi nka jewe tubwire izina ryago go kuri Itel go kuri Tecno. Musa ntakubeshe ntakutebeje. Kuva nkora jewe igihe maze igihe gitoya ko rubose ndarubona ko ragenda. Kuva nkora jewe igihe maze igihe gitoya ko rubose ndarubona ko ragenda. Oh my god, wala uragize. Rome read only Rome read only memory. Only memory. Uriho uruntu rw'urupupe rukunda gutambaye muko mugira promotion y'amatelefone. Uruntu mengo ni urupupe rukunda gutamba nyene muko mugira promotion y'amatelefone muce murumenya. Okay, kwa kibo umuntu. Bakita gute? Cha Itel bita Tecno. Read ball. Nacho ntimva neza. Oh my god. No. Abakozi bacu mwamudukurikirana kuri Sanistars Tv. Twari duheje kubaza rero ibintu bakunda kuvuga kenshi na kenshi amajambo bakunda gukoresha cyane ku bintu bakoramwo. Rero twatangiye kubaza Rome read only memory. Hama rame ni round down access memory. Hama twabajena OTG ni on the go. Hama rero kite kintu rero cy'igipupe twavuze rukunda gutamba iyo ariko aba promotion y'amatelefone cyo kuri Itel cyitwa iBoy, cyo kuri Tecno cyitwa T-boy. Hama abashobora kwitaba bitoye bavyananiye murakoze cyane. Ciao. Sanistars.